Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. ЖамагӀатал бусурбаби, диналъул вацал. Аллагьас баракат лъеги нужеда, Аллагьас цӀунаги, хабаралъе барагӀиги, рагӀарабго михьараб бихьизе Аллагьас сабру кьеги. Баркала жакъа рузман къоги нужеда, цинги ШагӀбан моцӀги. Аллагьас гьаб моцӀазул адаб-хӀурмат ккун, тӀаде бачӀунеб Рамазан моцӀги нилъее, цинги адабал-хӀурматалда илда дандчӀвай гьабизе Аллагьас нилъее гӀумруги кьеги, сахлъиги кьеги, тавфикъги кьеги. Гьанже БетӀергьан Аллагьасул гурхӀелалъул мисал бугила, масала, цо кутакалда гучав, къуватав хан вугонани, дов ханасул цинги дов лъагӀалил свериялда жаниб, досул букӀунареб гурхӀелги, букӀунареб цӀобги, букӀунареб кумакги, букӀунареб бербалагьиги цо гӀидалъул къоялъ, цо гъов гьавураб къоялъ, яги цо гъосие вас гьавураб къоялъ, яги цо рохалилаб къоялъ, цо тӀаса лъугьунаресдаса тӀаса лъугьунев, гурхӀел гьабуларесдехун гурхӀел гьабулев, цинги гъодин вукӀунев гӀадин, БетӀергьан Аллагьасулги гьаб лъагӀалилда жаниб, цинги тӀаса лъугьинчӀо хутӀаравги, гурхӀичӀо хутӀаравги, цинги мунагьал чуричӀо хутӀаравги, чиясдехун хасаб гурхӀалила бербалагьи жаниб букӀунеб заман бугила гьал хириял къоял моцӀалха. Рузман сордо гӀадинаб, Ражаб, ШагӀбан, Рамазан гӀадинаб, цинги гӀидалъул къоял сардал гӀадинаб, гьал хириял хасаб Аллагьасул гурхӀел, бербалагьи, цӀоб жинда жаниб букӀунеб заманха. Гьелъ нилъеда рекъола, гьале гьаб заманалдасан пайда босун, Аллагьасдехун даб цӀикӀкӀун руссине, тавбу гьабизе. Цинги, гьанже гьаб нилъеде рещтӀараб Къуръаналъул, нилъеде витӀарав аварагзабаздасан, рещтӀарал Къуръан тӀахьаздасан, диналдасан мурад бугил абулеб жо буго, кинабниги абицунебщинаб вагӀза-хабаралдаса мурад бугила кӀиго жо. Цо бугила нилъеца, нилъ рижарав Аллагьасул адаб цӀуни, кӀиабилеб Аллагьас бижараб халкъалъул адаб цӀуни. Гьаб кӀиябго адаб цӀуниялда сверун сверулеб жо бугила дин. Аллагьасул адаб кин цӀунулеб абунани, вихьизе черх гьечӀев, сурат гьечӀев, заман гьечӀев, макан гьечӀев, рахъ гьечӀев. Аллагьасул адаб цӀунулила, мун киб бакӀалда вукӀаниги, ай хӀасил, дуца гӀумру тӀами Аллагь тӀаде балагьун вугев гӀадин. Машгиталъул гуребгиха, боцӀуда вукӀаниги, тӀуба гӀурус ракьалда кабурзабазда гъорлъ вукӀаниги, гӀадамазда вихьулареб бакӀалда вукӀаниги, мун лъаларе, дуда лъаларе чагӀи ругеб бакӀалда вукӀаниги, хъулухъ-ишалда вукӀаниги, даран-базаралда вукӀаниги, цинги цо чиясухъе хӀалтӀизе ун хӀалтӀи гьабулев вукӀаниги, бокьараб жо гьабулеб мехалъ мун вугеб бакӀалда Аллагь тӀаде балагьун вугев гӀадин дуца гӀумру тӀами. Гьелъул магӀна щиб? Ва, Аллагьасда дун вихьулев вугелъул, лъалев вугелъул, дир рекӀел ниятги лъалеб бугелъул, берзул балагьиялъул магӀнаги бичӀчӀулеб бугелъул. Гьаб дица гьаб жо гьадин гьабунани, гьадин абунани, Аллагьасул гӀайиб щвеладай, Аллагьасе жаваб кьунани кьезе кӀвеладай абун ургъун, гьагъаб чувствоялда чи вукӀин, гьеб кколеб буго Аллагьасул адаб цӀунин абулеб жо. КӀиабилеб диналдасан мурад буго Аллагьасул халкъалъул адаб цӀуни. Ай, гъолъул магӀна гьабулеб буго, нилъее бокьулеб жо гурого чияда аскӀоб гьабунгутӀи, цинги нилъее рихунеб жо чияеги рихин. Ай, цо чиясе зарал ккараб мехалъ, нилъеего ккараб гӀадин квешги букӀин, нилъеего бокьулареб жо чияеги гьабунгутӀи. Гьеб кӀиябго адаб цӀуни бугила диналдасан мурад. Как баялдасан, кӀал кквеялдасан, чӀумал рехиялдасан, кин жоялдасан. Амма гьаб тӀарикъаталдасан диналда жаниги бацӀцӀадаб, диналъе, шаригӀаталъе хъулухъ гьабулеб, цинги хадиму шаригӀатил Аллагь тӀарикъаталде, гъоб къачӀалеб, гъоб бацӀцӀад гьабулеб, гъоб мухӀкан гьабулеб, гъолъул аслу кьучӀлъун бугеб тӀарикъаталдаса мурадги бугила цойги кӀиго жо. Щиб? Жиндир рахъалдасан лъиениги зарал бахунгутӀи, букӀа гъоб кӀалалъул рахъал зарал, мацӀ гьабун, хъачӀго кӀалъан, гъибат гьабун, бугьтанлъун кӀалзул зарал, букӀа гъоркьа гьабун, бахъун, зумухӀал гьабун кверзул черхалъул зарал, цинги бикъа хъамун, батӀалъи гьечӀо щиб букӀаниги, жиндир рахъалдасан цоги чиясе щибниги зарал бахунгутӀи. Цо кӀиабилеб, щиб зарал жинде баханиги, мадугьалихъ цояв квеш вуго, хӀехьана, жаниб бачана, тӀаса лъугьана. Хъизан гьоркьо кӀал хъачӀайиго, жаниб ячана. Цинги хӀалтӀуда, цӀалуда, сапаралда рокъо къватӀи цо чи жиндехун хъачӀго обращаться гьавулев вуго. Уступкалде ан тӀаса лъугьун тана. Ракьалъул, хуралъул, ахалъул, минаялъул, даран-базаралъул разборкалде ккана, уступкалде ана. Цинги жинда аскӀо щиб зарал гьабуниги, гьаб заралалда тӀаса лъугьин, жаниб бачи, цинги хӀехьей, гьеб кӀиябго жо буго тӀарикъаталасан бугеб мурадги. Жакъа рузман къоялъ нилъер хасаб тема буго рацӀцӀалъиялда тӀасан. Щиб жо кколеб рацӀцӀалъи, кинаб букӀунеб гьеб, кинаб кӀвар кьолеб диналда жаниб, щиб бакӀ кколеб гьеб рацӀцӀалъиялъ. Цинги гӀемерал Къуръаналда аятал руго, аварагасул хӀадисал руго, гьеб рацӀцӀалъиялъул хӀакъ бачӀараб. «إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين». Аллагьасе тавба гьабурал гӀадамал рокьула, рацӀцӀалъи гьабулел гӀадамал рокьула. Цинги нужеца рацӀцӀалъи гьабе. ХӀадисал руго, рацӀцӀалъи иманалъул бащдаб буго. Динул ислам рацӀцӀалъиялда тӀад гӀуцӀараб жо буго. Абун рацӀцӀалъиялъул хӀакъалъулъ гӀемерал Аллагьасул калам Къуръаналги, аятал, аварагасул калам хӀадисалги гӀемерал руго гьеб рацӀцӀалъиялъул хӀакъалъулъ бачӀараб. Гьанже гьеб рацӀцӀалъи букӀунеб буго ункъго батӀаяб. Цо бищун тӀасияб хъал, тӀасияб хъал рацӀцӀалъиялъул буго чороклъиялдаса, ретӀел, черх, цинги бакӀ, нилъ ругеб бакӀ, окружающая среда, природа, тӀабигӀат, рукъ-бакӀ, нилъ хӀалтӀулеб, цӀалулеб, рукӀунеб бакӀ, гьагъа бакӀалда рацӀцӀалъи цӀуни. Хъублъиялдаса, нажаслъиялдаса, хӀалкъалеб жоялдаса, квешаб махӀалдаса, цинги диналъул вацасда чӀвазе бокьулареб махӀалдасагицин гьадин рацӀцӀалъи цӀуни. Цин машгиталда жанир рацӀцӀалъи, туалеталда жанир рацӀцӀалъи, какичурулеб бакӀалда рацӀцӀалъи. Цинги бищун нилъеца кӀвараб бичӀчӀи тола хасго магӀарухъ туалетал. Ва туалеталдеги ун гурищ нилъ гьанир рачӀунел. Ва гъоба цинги тӀаде синтӀулеб батаниги, цинги доба ани гӀодо жо хъвалеб бакӀ батаниги, гъоба жанир рацӀцӀалъи гьечӀонани. Ва гьаб гьаниб бацӀцӀадаб бакӀалда аниги бачун бачӀине гуро гъоб чороклъи. Гьелъ гьагъаб загьирияб рацӀцӀалъи бищун тӀасияб рацӀцӀалъи ккола гьеб. КӀиабилеб рацӀцӀалъи буго мунагьаздаса лугби рацӀцӀад гьари. ШаргӀалъ гьабуге абураб жо кӀалалъ, гӀиналъ, бералъ, квералъ, черхалъ, нусабго лагаялдасан мунагь абураб жо лъугьине гьукъи. Лъугьаралдаса тавбу гьаби, мунагьаздаса лугби рацӀцӀад гьари. Лъабабилеб рацӀцӀалъи буго, диналъул вацал, квешал, какарал тӀабигӀатаздаса ракӀ бацӀцӀад гьаби. Ширк, гьабулеб лагълъиялъулъ, цинги гӀадамазе гӀоло, гьазда мекъи бихьиларищ, дос щиб абилеб абун, гӀадаталъе гӀоло, цинги дуниялалъул мурадалъе гӀоло, хӀатта алжан щвезе, жужахӀалде ккунгутӀизе гьелъие гӀологицин гӀибадат гьабизе бегьуларо. Гьелда абула ширк. Аллагьасе гӀоло гьабулеб жо Аллагьасе гӀоло букӀин. Гьеб ширкалдаса, нифакъ, лицемерие. Цинги кӀалалъ цо бицун, черхалъ батӀияб гьабун яги ракӀалде батӀияб ккун. КӀигьумерчилъила нилъеца абулеб жо, нифакъ, лицемерие. гьелдасан ракӀбацӀцӀад гьаби, рихьдай гӀамал гьабияласан, хӀусудаласан, цинги гӀадамаздехун квешаб пикри ккеяласан, ракӀхъулъияласан, чӀухӀиялдасан, живго жинда лъикӀ вихьиялдасан. Гьел жал руго чанги-чанги чи чӀвай гӀадина, зина гьаби гӀадина, цӀагъи гӀадина, кӀудиял загьириял мунагьаздасаги чанго нугъал заралги цӀикӀкӀарал, мунагьги кӀудиял жал руго гьагъал рекӀел чӀухӀи гӀадина, хъулъи гӀадина, ширк-нифакъ гӀадина, гьал рекӀел унтаби. Гьагъал квешал тӀабигӀаталдаса ракӀбацӀцӀад гьаби. Гьеб буго лъабабилеб рацӀцӀалъиялъул тайпа. Ункъабилеб рацӀцӀалъиялъул тайпа буго доб цӀакъго хассал, хавасул хавас, хассал чагӀазул даража буго гъоб, нилъ гӀадинал чагӀазухъа бажарулареб, Аллагь тун батӀияб жуялдаса ракӀбацӀцӀад гьаби. РакӀалъулги букӀунеб буго, сиррул абу, батӀинил абун, рекӀел жанисеб гъварилъи точкаха, цинги доб бакӀ Аллагь тун батӀияб жо гъоба жани течӀого, гъоб бацӀцӀад гьаби. Гьеб ункъаго тайпа рацӀцӀалъиялъул буго. Хал гьабе, диналъул вацал, нилъеда диналъ кӀвар кьолеб бугеб рацӀцӀалъи бихьизе. Анкьил жаниб цо нухалъ черх чури. Дов къол щуяб какалъе каки чури, малъал къунцӀи, рас тӀаса инаби, цинги дов гӀурусазул генерал вачӀун, дов Шамил ккураб мехалъ, дов Гъуниб магӀарда, Шамилица абун бугила, нуж нижер гьаниб Кавказалде, Дагъистаналде щиб гьабизе рачӀара? Ниж рачӀана нужехъе, нужеда культура малъизе абун бугила досха. Унищ культура малъизе? Амма рачӀараб батани, дица дир муридзабазул цояв вахъинавила, дуца дур солдатазул цояв вахъинаве. Рихьизаре кӀияцаго тӀад ругел чакмал, хьиталги тӀаса рахъун хӀатӀал рихьизаре. Рихьизарун руго. Къол щуяб какги балев, каки чурулев муридасул цӀвак-цӀвакарал хӀатӀал рукӀинарищха, гӀетӀо-махӀги гьечӀеб. Цинги хӀатӀал киса чурулев, цоги жогицин чуруларев гӀурусасул хӀатӀал кина рукӀинеб, гъосул гӀетӀо-махӀалъ рахъарал чорокал хӀатӀал гъосулги рахъун руго тӀаде. Гьебищха нужер культура, абун буго ас, Шамил имамас, къуддиса сирругьу. Гьеб культураги босунищха нуж нижехъе рачӀарал? Гьалеха нижер культура, абун буго. Цинги гьагъадинго хӀежалда хурхун руго, цинги хасаб бакӀала черх чурулеб бакӀал, цинги хириял къоял, хириял заманаз буго черх чуризе бихьизабун, цинги берцин махӀ гьаби гӀадамазда гъорлъ, цинги бокьукъа махӀккун рачӀунгутӀи. Щибаб жо рацӀцӀалъиялда тӀад гӀуцӀараб жо буго гьаб динул ислам. Нилъ цо дагьаб магӀарухъ гьагъаб жоялде ругьунлъун гьечӀо нилъ. Ругьунлъизе ккола. Аслияб жо буго гьелъул уже рацӀцӀалъиялъул, ункъаб рацӀцӀалъиялъул бищун ахирисеб ракӀбацӀцӀалъиха. Гьал квешал тӀабигӀаталдаса ракӀбацӀцӀад гьаби. ГъолтӀе бачӀин ккола гъоб. Гьаб гъолъие хӀалтӀулеб жо буго тӀарикъат. Гьагъаб рацӀцӀалъиялъе хӀалтӀулеб жо буго гьаб тӀарикъат. Аллагьас нилъ гьаригиха рацӀцӀалъи бокьулездасан, рацӀцӀалъи тӀалаб гьабулездасан. Гьанчи цо Аллагьасул макруялъулги, Аллагьасул хӀикматазулги, Аллагьас гьабулеб жо, Аллагьасда гурого лагъ лъангутӀиялъулги, Аллагьас гьабулеб жоялда нахъ нилъ гӀунгутӀиги, цинги цо гьав чи я гьукъулев, я хъалиян цӀалев, я как-кӀал гьечӀев квешав чи вугилан, дов чиясда тӀад крест лъезе, хӀуч цӀазе бегьунгутӀи бичӀчӀизеги, цинги кигӀан лъикӀав вугилан чи живго жиндалъунго гуккизе рес букӀинаги бичӀчӀизе, цо кӀиго мисал бачине бокьун буго диха. Дов Муса аварагасда, гӀалайгьиссалам, ВахӀю рещтӀун буго Аллагьас Мусайин, мун айин пуланаб росулъе, гьенив хун вугил жиндир вали. Гьев жиндир валиясде жаназалъул как базе айин пуланаб росулъе. Вилълъун вуго Муса гӀалайгьиссалам доб росулъе, гьасда доб росулъе щвараб мехалъ, хвалил гӀаламатал ратун гьечӀо. Хвел ккараб бакӀалда хоб бухъулениги, зигара балениги, магӀи-рукъ квекьиниги, гӀаламатал рукӀунарищха? Гъол гӀаламатазул щибго жо батун гьечӀо. ЦӀехон вуго ас, лъалецин батун гьечӀо. Гьас абун буго ккечӀин жо доран хвел абун. Гъо Аллагьас витӀун вулъу гъо, гъо гӀадада абураб жо Аллагьас букӀунарелъи лъан ас жеги мухӀканго цӀехедал, бицун буго асда цояс, валлагь, хванин жодор гьаниб жакъа чи, ва. Нужер гьаниб щибни хвел букъулеб жо абулеб гӀаламат гьечӀеб кинха гъаз абун буго. Гьев чи вукӀанин гӀумруялъ гӀасилъиялда, пасикълъиялда хьвадулев чи. Гьекъел-мехтел бугев, цинги хъахӀбалъи цӀогь бугев, как-кӀал гьечӀев, датав квешав чи, гӀадамаз квер хьвагӀун тарав, хвараб мехалъ вукъичӀого тарав чи. Эв киха вугев? Жодоца вукъицин вукъичӀила суал ккеялде, мусоралде рехун танин гьадав. Вагь, жеги хӀикмалъун вуха Муса гӀалайгьиссалам, Аллагьас ав жиндир валиясде жаназалъул как базе витӀун вуго, гьал гӀадамаз хварав чиясе сипат гьадин гьабулеб буго. Вилълъун вуго дове, ватун вуго гъос абухъе мусоралде рехун гьав чи. Вачун вуго гьадавги, чурун вуго, мусру бан буго, жаназалъул как бан буго, вукъун вуго. Гьанчи Аллагьасдехун вуссун кӀалъан вуго: «Я, БетӀергьан Аллагь, гьаб хӀикмат щиб дуца дида бихьизабулеб бугеб? Дуца дун дур валиясде как базе гурищ витӀун вукӀарав? Гьадинал чагӀийищ вализаби рукӀунел?» БетӀергьан Аллагьас абун буго Мусайин, хӀакъикъаталда гьел гӀадамаз дуда бицараб жо битӀарабилха бугеб. Гьев чи гьединав чи вукӀана, гӀумру гӀасилъи-пасикълъиялда арав, квеш-квеш хьвадулев чи вукӀана. Гьев чи холеб мехалъ, холев чи гуреги хӀайвангицин къечолеб гӀула холеб жоха. Элъ рагӀула гъоб нилъеца гъоб холеб мехалъ, гъоб лемаг букӀа, хӀайван холеб мехалъ, лъим гьекъезе кьоларицин гъолъи. Гьалъ рагӀула гъоб гьекъезе кьолеб гъоб. Гьелъ хъвамкъун тӀахьазда, рухӀ бахъулев чиясда аскӀов вугев чиясе досул къечалъул гӀаламатал загьирлъанани, лъим гьекъезе кьезе тӀадаб бугила гъосие, загьирлъичӀонани лъим гьекъезе кьезе суннатаб бугила гъосие. Къечалъ вухӀулев вукӀунила гъов, щайгурелъул гьагъаба алда бачӀунила иблис, жиндирго гьекъолеб жоги босун, ва къечалъ вухӀулев вулъул гъов. Мун капурлъанани, дуца Аллагьасде, аварагасде инкар гьабунани, дица дуе гьекъезе гьаб лъим кьелеб. Гьагъаба ахирисеб иблисалъ бищун цӀакъ бахъулеб бакӀ бугила. Гьелъ гьагъа бакӀалда гъоб гьекъезе лъим кьезе бихьизавун букӀуна холев чиясеха. Гьанже гъодин къечалъ холев чияс ас лъим гьарун бугилаха. Аллагьас бицунев Мусада. Гъо лъим гьарун мехалъ, гъодин квешав чи вулъул вукъичӀоцин тарав, асе гьекъезе лъим кьечӀого, гьагъадин къечалъ хвезе тун вугила, толев вукӀана гъозо. Гьагъа бакӀалда гьагъав чияс тавба гьабунин. Гьагъа бакӀалда гьагъав чи жинде вуссанин. Гъоб тӀахьазда хъван букӀунаха, дарман къотӀун, къо бухӀун Аллагьасе чи кӀанцӀанани, капурчиясулгицин тавбуги дугӀаги къабул гьабулеб бакӀ бугила гьаб мултӀарла улха, дарман къотӀарав чиха. Щибни квермалъ базе бакӀи хутӀичӀо. Элъ абулеб гъо гъурбаталда хвеялъул даража букӀунарищха цинги? Гьав дибирас ясин цӀалила, гьав цо гӀагарав чиясцинги дугӀа гьабила, гьав аскӀовги магьар гъосде ракӀ бан, гъосде ракӀ бан. РукӀунаха рокъов чи холеб мехалъха, вукӀунарищха? А къватӀив чи Аллагьасде гуро ракӀ бачӀо вукӀиналъ гъоб даража гъурбаталъул, апараглъиялъул даража гъолъила гъоб букӀунеб. Гьединан гъовги тӀокӀа жинде гурого гьесул хьул лъезе бакӀ букӀичӀила, гьес гьаранила жинда: «Я, БетӀергьан Аллагь, жиндир гӀумру анин дуе гӀасилъиялда, мунагьазда, как-кӀал гьечӀого. Гьеб гӀумруялда жани, кигӀан дуе гӀасилъананги цо къоялъ я вакъун, я къечон дуца жив течӀинха, БетӀергьан Аллагь. Гьале гӀумруялъул ахиралда жив къечалъ холеб мехалъ, дица гьал гӀадамазе гьабураб жоги букӀинчӀин, Аллагь, дуе гурони. Гьазде гьекъезе лъим кьечӀо къечалъ хвезе толев вугин. Дир кинабниги гьабураб жоялъ ракӀги бухӀана. Дун дудеги вуссана, дир тӀокӀов кӀанцӀизе чиги гьечӀо. Дие кумек гьабе, БетӀергьан Аллагь. Мунагьалги чуре, гурхӀа, тӀасаги лъугьа абун гьаранила гьев чияс жинда. Гьеле гьеб бакӀалда жинца гьесул гьариги къабул гьабунилха. Мунагьалги чуранин, гурхӀизеги гурхӀанин, тӀасаги лъугьанин, тӀаде жоялъе дир вализабаздасан валилъунги гьавунинха жинца гьев. Бихьулеб бугищ, диналъул вацал, Аллагьасул хӀикматги, хӀалкӀолъиги? Гьанже бегьулеб бугищха чи гьадинавин, додинавин абун тӀад креслъун тезе? Бегьулеб бугищ чи чӀухӀизе жиндирго лъикӀа гӀамалалъ? Лъабго гӀалимчи ине вукӀун вуго хӀежалде. Житлъун унеб заманалда умумулъ. Гьал лъабазго цояв вукӀун вуго цӀакъго гӀелмуги цӀикӀкӀарав, гӀамалги цӀикӀкӀарав, кутакалда гӀибадалъе тавфикъги бугев. Нухасан цо бакӀалда рещтӀараго, гьагъав, именно гьагъав гӀелму-гӀамал цӀикӀкӀарав гьал лъабасуго цояв, гьагъасул рокьи ккун буго цо ясалъухъ. БеречӀун рокьи ккун буго. Ас гьагъа яс гьаризе ячин тӀалаб гьавун буго, ятуниго ханасул яс. Гьал насранияб диналъул гӀадамал. Гьав кӀиявгоги, гьав гъой яс гьаризе гъолъул ишалъ нахъа тун, хӀежалде квачӀулев вукӀун цере ккун ун руго, гьав гъоркьа тун вукӀун вуго гьас. Гьарун йиго гъой яс гьас, дов ханас абун буго: «Валлагь, дир вас, дуе гьай яс кьезе нижее кӀудияб жо гуро гьеб жиндиеха. Амма ниж насранияб диналъул чагӀи руха, нижеца нижер диналъул чиясе гурого ригьин букӀунароха нижер. Дуе яс кьезе бокьун батани, дуца босизе кколаха нижер дин». Гьеб бакӀалда чучун вуго гьев чи. Босун буго насранияб динги, вуссун вуго исламалдасан, ячун йиго гьагъа гӀаданги. Гьал хӀежалдеги щун, хӀежги гьабун, тӀаруссун гъо жиндир жодорго гьалмагъ цӀехезе гъвалъархъараб бакӀалда, цӀехон буго гьас пуланав чи тун вукӀана гьанив, цӀехон буго гьас абун буго. Гьа, гьес гъов ханасул ясги ячана, гьебги хвана, гьез лъималги гьаруна, кӀиго лъимерги, гьейги гъо лъималгун, дов гъой кихайгилан абун гъов росасул хабада дугӀайгин гьейги, гъовги хванин абун буго гьас. ГӀажаиблъи абун рилълъун руго дуе хабаде, ятун йиго хабада, хабалъ гьавгиха тӀад гӀодилей гьайги. Гьикъун буго гьалъ: «Нуж щал, щиб, кин?» Валлагь, дур росасул гьалмагълъи букӀанаха ниж хӀежалде унеб цадахъ. Цинги гьев мунги йокьун мун ячин гьевги тун вукӀана, тӀарусутӀа гьесул хӀал цӀехезе индал, гьевги хванин бицана, мунги хабаде йигин бицана, нижги раккизе щвана абун бицун буго. Гьанчи алъ бицун буго, валлагь, кканаха цо ракӀалда гьечӀого гьевги хвана, гьадин жеги йигин гьалъ бицун буго. Гьанже аз бицун буго гъолъул ракӀ-макӀ гьабизеха, валлагьин, гьев чи вукӀарав кутакаб чинха, гьесул букӀараб гӀелмуйин, гьесул букӀараб гӀамалин, гьесул букӀараб берцинаб тӀабигӀатин. Абун бицун буго гъолъие, гъолъул ракӀ-макӀ гьабизилан гъолъие захӀмалъун бугелъул рос хвейха. Гьасул тӀабигӀат-гӀамал бицараб мехалъ, жий сабаблъун исламги тун диналдаса вуссун насранияб дин босарав росасул тӀабигӀатал рициндал, гьай насранияй бусурманлъун йиго. ХабатӀа гӀодулей йикӀарай насрани, гьалъ ислам босун буго. Балагьеха, диналъул вацал, цо кӀиго чиясул ахир бихьизе. Гьелъ абула, цо чияс алжаналде уней гӀамал гьабула, цо рокьоб алжаналде щвезе хутӀизегӀан, цинги къосун мекъи ккун жужахӀалдеги ккезе бегьула чи. Аварагасул рагӀаби руго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Цоги чияс жужахӀалде уней квеша гӀамал гьабула, жужахӀалде щвезе рокьоб хутӀизегӀан. Тавбуги гьабун вуссун, Аллагьасдеги вуссун, лъикӀа гӀамалги ахиралде ккун, алжаналде ккезеги бегьула гьев чи абун. Гьединлъидал нилъер бищунго цо гучав, залимав ханасдаса халкъ кин хӀинкъулеб? Дос Сталиндаса кин хӀинкъулеб гуро гӀадамал? Гьададин нилъ, мисалго, гӀадамасда рилълъинаваниги, хӀинкъи Аллагьасда батӀи букӀине ккеларищха? Гьададин Аллагьасдаса хӀинкъун рукӀине кколел рукӀун нилъ. Цо гурхӀел цӀакъав, цӀоб гӀатӀидав, цинги хан кин тӀаса лъугьунев, гъосун тӀаса лъугьиналде, гурхӀелалде кин лагъзадерил хьул букӀунеб, гьагъадинаб Аллагьасул гурхӀелалде, цӀобалде хьулги букӀине кколев вуго нилъер. Аллагьас хӀинкъиги мухьулги хьолбохъ чӀезабун, хьваде тӀагӀаталъе, воре, тохчӀогила абухъе, кӀиябго цадахъ чӀезабун хьвадизе Аллагьас тавфикъ гьабегиха. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.